Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv YouTube. Ih hnoi yie aengx zorqv gouv daaih doqc bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Ih zanc mv diuh gouv naaiv se yiem Zong-Guoqv deic-bung zorqv daaih oc. Mv diuh gouv nyei mbuox naaiv heuc Dorn-Hongx duqv zoux jien nor orqc. Weic haaix diuc ninh benx yietc dauh dorn-hongx, ninh yaac haih duqv zoux yietc dauh domh jien nor orqc. Mienh muoz-doic mbuo caux jienv mingh muangx oc. Mv diuh gouv naaiv gengh kuh muangx haic oc. Naaiv yie se yiem Zong-Guoqv deic-bung zorqv daaih doqc bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv caux jienv mingh muangx gaax weic haaix diuc ninh yaac dorn-hongx, ninh weic haaix diuc ninh yaac duqv zoux jien daaih orqc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv mingh muangx gouv duqv aqv oc. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor, naaiv norm laangz naaic maaih dauh dorn ninh nyei mbuox heuc Wang Eu Ju. Wang Eu Ju se duqv 25 hnyangx. Ninh benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh. Mv baac laangz zaangc mienh gorngv Wang Eu Ju naaic ninh se maiv zeiz mienh guai mienh. Ninh se hongx deix nyei. Wang Eu Ju ninh se duqv dorng jaa daaih maiv gaengh nangc lauh. Maaih hnoi nor, Wang Eu Ju nyei maa-diev ninh butv baengc maiv nangc longx, butv haa daaih duqv camv hnoi haic aqv. Ninh nyei auv ziouc mbuox ninh gorngv heuc ninh dorh i norm jai mingh mangc ninh nyei maa-diev. Wang Eu Ju nyei auv ziouc mbenc duqv i norm jai daaih dapv jienv jai-longh, bun ninh ganh dorh jienv mingh mangc ninh nyei maa-diev aqv. Ninh nyei maa-diev nyei biauv naaic se leih ninh mbuo nyei biauv go nyei. Wang Eu Ju ninh ziouc dorh jienv naaic deix i norm jai mingh aqv. Mingh gau taux ndaamv-jauv, ninh ziouc buangh zuqc dauh mienh nor. Naaic dauh mienh naaic ziouc tiux jienv daaih heuc mbuox ninh gorngv, Gorx aac gorx, gorx aac gorx, gorx tengx deix yie oc. Yie nyei maaz ndutv mingh, ninh ziang naaic tiux biaux mi'aqv. Gorx tengx deix yie lorz yie nyei maaz oc. Wang Eu Ju ninh se benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh. Ninh hnangv naaic haiz liuz, ninh ziouc oix tengx naaic dauh mienh aqv. Ninh ziouc zorqv ninh nyei jai-longx lorngx njiec wuov jauv-hlen mingh. Ninh ziouc gan jienv naaic dauh mienh mingh tengx naaic dauh mienh lorz ninh nyei maaz. Ninh mbuo i dauh tengx jienv jaa lorz maiv nangc lauh, ziouc lorz buatc maaz daaih. Wuov nzunc aqv, lorz buatc maaz daaih bun jienv naaic dauh mienh liuz, Wang Eu Ju ziouc daaux nqaang daaih zorqv ninh nyei jai-longh aqv. Ninh daaux nqaang taux wuov loz-dorngx, ziouc buatc ninh nyei jai-longh hnangv. Ninh nyei jai yaac maiv buatc mi'aqv. Haeqv zuqc Wang Eu Ju daaih hmien mbienc nzengc, ninh yaac maiv buatc ninh nyei jai mi'aqv. Buatc jai-longh aengx caux deix jai-biei ndutv daaih lorngx jienv wuov hnangv. Wang Eu Ju ninh ziouc zorqv naaic deix jai-longh daaih, ninh ziouc gaanv gaanv jienv nzuonx wuov biauv mingh mbuox ninh nyei auv aqv. Ninh nzuonx taux biauv, ninh nyei auv ziouc naaic gorngv, Meih yaac mingh ndongc naaic nyei siepv laeh? Maa ni, hnangv haaix nor, longx deix aqv fai? Wang Eu Ju ninh ziouc mbuox ninh nyei auv nzengc mingh. Ninh nyei auv gengh se haiz qiex jiez yaac haiz oix kuh jatv. Ninh nyei auv ziouc mbuox ninh gorngv, Meih zorqv jai-longx an njiec wuov naaic, meih yaac oix zuqc lorz la'bieiv hniev nyei daaih ndapv jienv. Maiv hnangv naaic nor, jai ninh tinx dangh, ninh yaac haih cuotv mi'aqv. Ninh nyei auv ziouc ngopv ngopv deix ninh nyei nqox liuz, mv baac ninh se aengx mingh zorqv duqv 12 norm jaux daaih dapv jienv lauz, bun ninh nyei nqox dorh mingh da'nyeic baan aqv. Ninh nyei nqox ziouc dorh jienv naaic deix jaux mingh. Mingh taux ndaamv-jauv ziouc aengx buangh zuqc dauh mienh nor, tiux jienv heuc jienv daaih gorngv, Gorx aac gorx, gorx aac gorx, gorx tengx deix yie oc. Yie nyei lorh ndutv mingh, ninh ziang naaic tiux biaux mi'aqv. Wang Eu Ju ninh se benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh. Ninh hnangv naaic haiz liuz, ninh yaac oix tengx naaic dauh mienh lorz lorh aqv. Ninh zuqc zorqv ninh nyei naaic lauz jaux lorngx njiec wuov mingh. Mv nzunc naaic ninh yaac maiv la'kuqv ninh auv gorngv mbuox ninh nyei waac. Ninh ziouc mingh zorqv la'bieiv hniev nyei daaih ndapv jienv naaic lauz jaux. Wuov nzunc naaic ninh ziouc gan jienv naaic dauh mienh mingh tengx naaic dauh mienh lorz lorh aqv. Lorz dangh nor maiv nangc lauh, ziouc aengx lorz buatc naaic dauh lorh daaih bun jienv naaic dauh mienh aqv. Wangc A'cu ninh ziouc aengx daaux nqaang mingh loz-dorngx dongh ninh an wuov lauz jaux wuov. Ninh hnamv gorngv mv nzunc nor, ninh nyei jaux yaac maiv haih biaux mingh haaix aqv, weic zuqc ninh zorqv la'bieiv hniev nyei daaih ndapv jienv naaic lauz jaux. Ninh daaux nqaang taux wuov, corc buatc ninh nyei naaic lauz jaux yiem wuov nyei. Ninh gengh se haiz a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc mingh bouh nqoi naaic norm la'bieiv daaih, ciev buatc ninh nyei jaux haeqv ninh hmien mbienc nzengc. Ninh nyei jaux zuqc naaic norm la'bieiv ndapv huv nzengc mi'aqv. Wangc A'cu ninh ziouc aengx nzuonx mingh mbuox ninh nyei auv aqv. Ninh nyei auv hiuv duqv ninh gengh se haiz qiex jiez daaih, aav lamh deix nyiemv haic aqv. Mv baac ninh se aengx mingh zorqv duqv ndaamv-mbuoqc hmeiv daaih bun ninh nyei nqox aengx dorh mingh da'faam nzunc aqv. Mv nzunc ninh mbuox ninh nyei nqox gorngv, Meih maiv dungx caux mienh gorngv waac. Meih hnamv jienv meih nyei jauv mingh hnangv. Hnangv gorngv mienh daaih caux meih gorngv waac nor, meih yaac maiv dungx muangx. Meih se hnamv jienv meih nyei jauv mingh nduqc diuc hnangv. Wangc A'cu ninh ziouc dorh jienv naaic deix ndaamv-mbuoqc hmeiv mingh aqv. Mingh dangh nor ziouc buangh zuqc dauh mienh nor. Naaic dauh mienh ziouc gorngv mbuox Wangc A'cu gorngv, Gorx aah, gorx, gorx nyei mbuoqc tong niaa. Hmeiv cuotv nzengc aqv loh. Wangc A'cu ninh ziouc hnamv jienv ninh nyei auv gorngv mbuox ninh nyei waac gorngv, heuc maiv dungx muangx haaix dauh gorngv nyei waac, hnamv jienv jauv mingh nduqc diuc hnangv. Wangc A'cu ninh ziouc haiz haaix dauh gorngv mbuox ninh, ninh yaac maiv muangx. Mienh haaix dauh yaac gorngv mbuox ninh gorngv ninh nyei mbuoqc huv, hmeiv cuotv nzengc aqv. Yietc diuh jauv nor, haaix dauh gorngv mbuox ninh, ninh yaac maiv muangx. Ninh daaih gan jienv jauv mingh nduqc diuc hnangv. Mingh taux ninh nyei maa-diev nyei biauv, yietc ndaamv-mbuoqc hmeiv zengc njiec siec norm hmeiv hnangv. Yiem jiex daaih maiv nangc lauh, Wangc A'cu ninh ziouc oix mingh kauv jien zoux jien aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, ninh nyei auv gengh se haiz oix kuh jatv haic, gorngv ninh nyei nqox naaic hnangv haaix nor haih zoux duqv jien. Ninh nyei auv hnangv haaix nor gorngv yaac gorngv maiv hingh ninh nyei nqox. Zoux gau ninh nyei auv yaac oix zuqc mbenc ga'naaiv daaih bun ninh nyei nqox mingh kauv jien aqv. Ninh nyei auv mbenc ziangx ga'naaiv bun jienv ninh liuz, ninh nyei auv ziouc mbuox ninh gorngv, oix zoux jien nyei mienh naaic oix zuqc benx mienh guai mienh. Mienh guai mienh cingx daaih haih duqv zoux jien. Ninh mbuox ninh nyei nqox gorngv, mingh ndaamv-jauv nyei ziangh hoc buatc haaix nyungc yaac oix zuqc hoqc, oix zuqc jangx. Gorngv hnangv mbuo hoqc duqv camv, mbuo jangx duqv camv nor, mbuo cingx daaih haih benx mienh guai mienh. Mienh guai mienh cingx daaih haih duqv benx jien. Wangc A'cu ninh ziouc jangx jienv ninh nyei auv nyei waac. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc cuotv jauv mingh kauv jien aqv. Zinh ndaangc loz-hnoi nyei ziangh hoc naaic, oix mingh haaix ndau yaac oix zuqc yangh jauv hnangv. Yiem Wangc A'cu nyei biauv mingh domh nquenc kauv jien nyei dorngx naaic, yaac leih go haic, oix zuqc yangh jauv mingh ziex hlaax nyieqc cingx daaih taux. Wangc A'cu ninh ziouc jangx jienv ninh nyei auv gorngv mbuox ninh nyei waac. Ndaamv-jauv ninh buatc haaix nyungc ninh yaac jangx jienv nzengc. Maaih hnoi nor, ninh ziouc buangh zuqc dauh mienh nor. Naaic dauh mienh se saau lomc buonv orv nyei mienh. Naaic norm ziangh hoc naaic lomh ndiev ziex nyungc norqc mbiouh mbiouh nyei heuc. Naaic dauh buonv orv mienh bieqc naaic norm lomh ndiev mingh dangh hnangv. Ziex nyungc norqc yaac sekv nzengc, maiv maaih yietc nyungc heuc mbui aqv. Naaic dauh buonv orv mienh ninh ziouc gorngv, Yietc dauh mienh bieqc lomc, 100 norm norqc sekv. Wang Eu Ju ninh ziouc haiz naaic joux waac liuz, ninh ziouc hnamv gorngv naaic joux waac naaic se longx haic aqv. Ninh ziouc jangx jienv naaic joux waac aqv. Wang Eu Ju ninh ziouc aengx mingh aqv. Mingh gau taux norm domh baengh nor, ninh ziouc buatc yietc guanh yungh nor yiem wuov nyanc miev. Ninh mingh taux fatv deix ziouc buatc dauh yungh nor faaux gu'nguaaic ndiangx nyanc ndiangx-normh. Dangh hnangv ziouc buatc yungh ziouv nanv jienv biaav daaih zunc naaic dauh yungh njiec ndiangx. Naaic dauh yungh ziouv ninh ziouc gorngv, Yungh waaic faaux ndiangx nyanc ndiangx-normh. Wang Eu Ju ninh haiz naaic joux waac liuz, ninh ziouc gorngv naaic joux waac naaic se longx haic aqv. Ninh ziouc aengx jangx jienv naaic joux waac aqv. Wang Eu Ju ninh ziouc aengx gan jienv jauv mingh aqv. Naaic norm ziangh hoc naaic se lungh haanz wuov gorngv hoc, lungh maiv duih mbiungc daaih duqv camv hlaax nyieqc haic aqv. Wang Eu Ju ninh ziouc mingh gau taux norm laangh hlen nor, ninh ziouc mingh taux wuov maaih nzong lingh nor, ziouc buatc dauh mienh nor souv jienv ninh nyei lingh wuov, mangc ninh nyei lingh. Naaic dauh mienh ninh ziouc gorngv, Nyutc pui ndau nzaeqv nzengc. Wang Eu Ju ninh ziouc haiz naaic dauh mienh gorngv naaic joux waac, ninh ziouc hnamv gorngv naaic joux waac naaic se yaauc haic, longx haic. Ninh ziouc aengx jangx jienv naaic joux waac aqv. Wuov nzunc hnoi Wang Eu Ju ninh ziouc mingh taux domh nquenc, dongh ninh mbuo kauv jien wuov norm dorngx aqv. Naaic norm dorngx naaic se maaih mienh camv gau yiem ziex bung ziex loc nyei daaih, yietc zungv nyei daaih kauv jien. Ninh mbuo ziouc gapv zunv nyei yiem yietc norm biauv. Naaic norm biauv naaic maaih ziangh baeqv laanh mienh nyei. Naaic norm biauv naaic se maaih mienh yiem camv daaih, ninh mbuo gorngv waac mbiouh mbiouh nyei. Naaic norm ziangh hoc ziouc maaih dauh domh jien nor bieqc naaic norm biauv daaih. Wuov nzunc aqv, naaic deix kauv jien mienh ziouc haeqv ninh mbuo sekv nzengc mingh, maiv maaih yietc dauh maaih doic gorngv waac. Wang Eu Ju ninh ziouc gorngv cuotv daaih gorngv, Yietc dauh mienh bieqc lomc 100 norm norqc sekv. Naaic dauh domh jien ziouc muangx haiz Wang Eu Ju nyei waac. Ninh ziouc hnamv gorngv Wang Eu Ju naaic dauh mienh se benx zuqc yietc dauh mienh guai mienh. Ninh haih gorngv waac-meiv haic. Ninh gorngv daaih meiv duqv longx gau. Naaic dauh domh jien ziouc nzuonx wuov hungh diex dinc mingh gorngv mbuox hungh diex aqv. Ninh ziouc gorngv mbuox hungh diex gorngv, Wang Eu Ju naaic se benx yietc dauh mienh guai mienh, haih gorngv waac-meiv, meiv daaih meiv duqv longx haic. Hungh diex ninh hiuv duqv, ninh ziouc heuc Wang Eu Ju daaih buangh aqv. Wang Eu Ju daaih taux, hungh diex ziouc naaic gaax Wang Eu Ju gorngv, Naaic joux waac-meiv naaic Wang Eu Ju yiem haaix buonv sou zorqv cuotv daaih? Wang Eu Ju ninh ziouc hnamv dangh nor, ninh ziouc gorngv mbuox hungh diex gorngv, Yungh waaic faaux ndiangx nyanc ndiangx-normh. Hungh diex muangx haiz liuz, ninh ziouc hnamv gorngv, ninh zoux hungh gunv naaic norm deic-bung ndongc naaiv nyei lauh, ninh zungv maiv gaengh duqv haiz jiex naaic buonv sou, aengx maiv gaengh duqv doqc jiex naaic buonv sou. Wuov nzunc aqv, hungh diex ninh ziouc aengx naaic gaax Wang Eu Ju gorngv, naaic joux waac-meiv naaic ninh yiem naaic buonv sou heuc Yungh waaic faaux ndiangx nyanc ndiangx-normh nor, hnangv ninh yiem haaix ginc sou. Naaic dauh Wang Eu Ju ninh ziouc hnamv dangh nor, ninh ziouc aengx dau hungh diex gorngv, Nyutc pui ndau nzaeqv. Wuov nzunc aqv, hungh diex haiz liuz, ziouc haeqv daic ninh nyei. Ninh zungv maiv gaengh haiz jiex naaic ginc sou. Ninh ziouc naaic gaax ninh nyei ziex dauh jien gorngv, haaix dauh haiz jiex naaic buonv sou, haaix dauh haiz jiex naaic ginc sou nyei fai. Ninh nyei ziex dauh jien yaac maiv maaih haaix dauh duqv haiz jiex, yaac maiv maaih haaix dauh duqv doqc jiex. Wuov nzunc naaiv hungh diex ziouc gorngv, Wangc A'juu naaic se benx yietc dauh mienh guai mienh. Ninh duqv doqc sou daaih camv haic. Ninh doqc sou daaih camv jiex hungh diex nyei jien. Wuov nzunc naaiv hungh diex ziouc liepc bun ninh zoux yietc dauh jien aqv. Hungh diex ziouc bun Wangc A'juu benx yietc dauh domh jien, gunv dongh ninh yiem wuov norm laangz nyei mungv. Ninh yiem wuov norm laangz nyei mungv naaic se benx zuqc yietc norm mungh dorn maiv nangc hlo. Wuov nzunc naaiv Wangc A'juu ninh ziouc nzuonx biauv mingh gunv jienv naaic norm mungv aqv. Gorngv hnangv ninh maiv hiuv duqv haaix nyungc nor, yaac maaih ninh nyei auv njaaux, yaac maaih ninh nyei auv mbuox. Yiem naaic daaih, Wangc A'juu ninh ziouc benx yietc dauh domh jien yiem naaic norm mungv nyei yietc liuz mingh aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.